Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoerya daef keuv, gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer khawf paerya mawr dzoer-euq laqkhaq caer mya. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Iqnan ngaq nae zmqtaq-euq arbar heubar nga tawq laer ngeur nar, gar ngamaf lafkhoer jawr-eu ngamaf-euq tsawrhaq aqyuif nyir tiq ghaq zaciv cu taq-euq zaciv kuv pyeuf mae laer bisiq ma. Gar tavceq ler meuq-eu jawr-eu aqyuif nyir deuq zaciv yeur dzaq mawf nar, heugar zeur dzaqlar nya mae laer bisiq ma. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr nae sheuqghae bosav laf-euq mirnae, muiq-eu aryamq biflaf-euq mirnae, jawrshar bidov laf-euq mirnae, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr maqdzawgeuf yawkaq aqyuif nyir deuq-anr guiqlanq huiqmya laer ngaeqkhof mawf ma. Ngaq nae ngaeq-eu video deuq-anr like khawf maqtoeq naeqlaf, comment khawf maqbof naeqlaf-euq khawf, hawluf-eu mirnae, narhaq luf-eu mirnae, guiqlanq huiqdui dui mya. Tiqdeuq nar nmr-aq, comment khawf bof-anr naeqlaf-eu mae. Tiqdeuq nar nmr-aq, like khawf toeq naeqlaf-euq mae. Khoerlof janrnaeq-aq ngaejawr-aq, aqgeu ghaq Miqyaer-euq dawq narhaq-euq nga laer siqlar-eu mae arlawq. Teumirnae yawqjawr navluf ghaq bifluf-eu aqgeu ghaq nga, aqgeu deuq nga laer mawrlar-euq mae arlawq. Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawqjawr navluf ghaq yurgeuf luf-eu yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mya laer bisiq ma. Khoeruqtaf, tsawrhaqzaq maqhaw nanr-eu ghawqmyani jawr-eu lafkhoer, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae guiqlanq shar caw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw biflaf-eu deuq-anr maqaer, bifnaeq damqnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Heulof-aer janrnaeq laf-eu jawr-eu mirnae, ngar heulof-aer mrnya jeq pyeuf ma. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqcawq mirkhanq-anr nae haeq nawr khoer mawr-awq laer bifnaeq laf-euq maqjav. Aqcawq-euq miqshiq-anr nae haeq nawr khoer mawr-awq laer bala poeq biflaf-euq maqjav. Yawqha-euq lafkhoer nae khawf bala poeq-eu myav-ir laer maqjav. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aqyawf nan yawq lof-eu gharduq, jaq-eu dawr-eu gharduq, dm-eu ghaq-eu gharduq, aqyuif nyir teudeuq-anr Sanqpaq Miqyaer laeqhmq taq mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan aryamq bishmq-anr paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, aqda nyiq da-euq garkawv dzawgeuf ma arlawq. Aqda nyiq da-euq garkawv-anr bae yawbae da-euq garkawv ter dzawgeuf ma. Yawbae da nga tawq laer ngeur nar-aq, aqsurghaq nga laer aqduimaf-anr kar-eu. Maqtaeq-eu huiqkhof yawzaq ghof-ir nae 13 lafkhoer boftaq-euq, aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aqyawf zaqlanr deuq-anr maeqnaeq-eu, nawmaf guiqlanq heulof-aer shar-awq laer maeqnaeq-eu mae. Shar baebae-eu dawq jawrshar laer aertaq-euq nga laer ngeur nar, mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, mq khoertav jawr-eu ngamaf Aqda-or laer kur laer aer-eu mae arlawq. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr laer, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-anr, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-euq zaqdeuq yawqghaq navluf, Aqda Miqyaer-anr Aqda-or laer kur-eu uqtaf, Aqda Miqyaer-anr yawzeu bibaw nyalar mawf-eu mirnae, Aqda Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daefgar mawr mawf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali guiqlanq shardawq heu maeqnaeq-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf garkawv heu jawr nar ghawqmanrni anr-a. Aerkhawf, tiqdawq-anr ircuf ircuf taef-aer ngaeqghae-awr nae, aqda nyiq da garkawv dzawgeuf-eu mirnae, aryamq-anr bae yataeq mae arlawq. Yawqghaq navluf ghovshaw naeqlaf taef-a laer jan ma. Khoerngae povjawr-aq, aqjox-aer parsar laer aer nga ngeur nar, nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Saqlaq lor Pawrluv nae bof-euq gar nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr laer aertaq. Saqlaq lor Norweq nae boftaq-euq gar, nawq-euq mirkhanq bi keuvle lawr laer aertaq. Maqanr Jarlif-anr jir, nawq-euq mirkhanq bi keuvle lawr laer boftaq mae. Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq ghawrmawr-anr uvlanr naeqlaf laer, nawr uvlanr-eu jeq ngaq-euq lafkhoer bi keuvle laf laer, ngaq-euq lafkhoer, ngaq-euq nuima-anr, ngaq-euq ghawrmawr-anr, ngaq-euq daefzir-anr nawr uvlanr naeqlaf laer bishar mawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Nawr jawrle-awr nae nawq-euq mirkhanq ngaq nuima lafkhoer daqle naeqlaf laer bishar mawf-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur arlawq, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr, Aqda Miqyaer-anr bae, Aqda-or laer bi kur mawf-eu mirnae guiqlanq shar-eu heu maeqnaeq-euq mae arlawq. Khoernar, aqjox-aer paraer-euq nga laer ngeur nar, mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer mirtsaq khoertav khawf bibyan le-awq. Mq khoertav mqtav ghaqkhaer, aqmuiq laf-anr, aqsaeq laf-anr, maqgui jircoer ni, aqpaq laf-anr, aqpaq laf-anr, aqmuiq laf-anr, aqsaeq laf-anr, jawr-eu mae lawq. Nuikhanr shirtavni mqtav khaer myavni bae nae, aqduimaf tsawrhaq-anr maqloq-a tiqpawf jir jan-aer lef nar, aerkhawf aqyawf nae bae-euq mirnae aqduimaf-anr jir gaqdui dui mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-euq Miqyaer-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf, aqdui-euq gharduq kakhof-eu gharduq Aqda Miqyaer bi oe-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq guiqlanq shar-eu heu maeq le-aq, mq khoertav nawr nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer, nawr nuima tsaq-eu jeq nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer, ngaq-euq ghawrmawr-anr jir nawr nuikhanr shir-eu jeq bi byanlar laf. Mirtsaq laer aer-eu-aq aqduimaf ghawrmawr bae-aer-a. Aqduimaf ghawrmawr heu-aq mirtsaq nae taev taq-euq mirnae, saqjaev nae taev taq-euq mirnae, ngaq-euq ghawrmawr-anr jir nawr nuikhanr shir-eu, mq khoertav nawr nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer, ngaq-euq ghawrmawr-anr jir nawr nuikhanr shir-eu jeq bi byanlar laf laer shar laer aermawf-euq mae. Aqlawq Sanqpaq Yeqsur Kali, aqyuif nyir deuq shar haw-eu dm ma. Nar, tiqdawq jawr par sar ngaq ngeur nar, iqnan loq-eu jaq-eu dawr-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf. Iqnan loq-eu jaq-eu dawr-eu jeq iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf. Sanqpaq Miqyaer-aq yawqnan navluf jaq-eu dawr-eu shiqshaq jir paw tafler-awr nae jaq-eu dawr-eu jeq biflaf luf mae arlawq. Aqmeq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu-aq khoertaef maqngeur-a. Yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqkawq yawshuif bi jaq laf. Yawqnan navluf nawq-euq dawqkawq yawshuif bi gaq naeqlaf. Yawqnan navluf Miqyaer-euq dawqkawq yawshuif bi jaq daev naeqlaf laer shar laer aermawf-euq mae. Aqmeq. Saflar paw-eu jar bi jaq laf laer aermawf-eu mae. Shiqshaq jir paw-eu jar jir aerkeuv taef-a. Yawqnan navluf ya jaq daev mya lawr arlawq saqgar dur khawf, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoerngae povjawr-aq jawrpar-aer ngaq ngeur nar, aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-euq lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf. Ngamaf, aqcawq nae ngamaf-anr mrbanq laf-euq iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-euq lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr jir nawr pyaeqnaeq laf, ngamaf-euq iqbax-anr jir pyaeqnaeq laf laer shar laer aer-eu mae arlawq. Tormar-iq heugar aerpaq-aer dawq tiqdawq jav. Aqcawq yawqhar lavbanq laf-euq iqbax-anr bae ngar pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngar pyaeqnaeq-euq lof-aer, ngaq-euq iqbax-anr jir pyaeqnaeq-a laer shar laer aer-a. Aermawf-eu-aq, aqcawq nae aqdui-anr lavlaeq laf-euq iqbax-anr bae pyaeqnaeq-awq laer aermawf-eu mae arlawq. Aqmeq. Aqcawq nae aqdui-anr lavlaeq-euq iqbax-anr aqter iqbax pyaeqnaeq-awr nae taef-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr ngaq iqbax pyaeqnaeq-a laer sharnya nga arlawq. Jarlif heudeuq-anr khoermawr lar-eu ngar aer-eu maqngeur, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq sharmaeq taq-euq arlawq. Yawbae iqbax pyaeq garkawv ngar ngaeq nae uvdav ma. Povtser laer nae OGC per bae, povtser nae narhaq geuf nar, yamaeq de nyir deuq-or. OGC per bae like janr nae follow janr nae, yawqjawr navluf narhaq lof-eu gaq-eu nyir deuq-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Khoernar jawrpar aer ngaq ngeur nar, iqbax murjur jur-eu maeqnan ngamaf-anr taqbi ir laf laer shartaq mae. Iqbax murjur jur-eu maeqnan aer-eu ma, tiqjeq dawqtsuif aer-eu maqloq ni, maqmuiq maqsar jar-eu murjur jur lar-eu maeqnan taqbi ir laf laer guiqlanq shar laer aertaq-euq mae arlawq. Taqmeuq baw cawq tiq ghaq narhaq laftaq mae ngaq-anr bae arlawq, nymq-mr gar murjur jur laer aer nya-eu dov-ar nga arlawq. Dawq oeq dawq narhaq laftaq aerkhawf ni ngar aqcawq nae maeq-eu gar maqaer khof mawf nya laer noeq nae maqaer ni jawr le. Aerkhof nar-aq, maeq-eu deuq-anr bae ngaeq doer gar guv mirnae, khoergawr maeq-euq deuq-anr maqtsaq gar guv mirnae maqaer ni jawr le. Aqjeq nga laer ngeur nar, dawq oeq dawq khoer nga taq laer ngeur nar, paqjeq nga laer ngeur nar, tiq nar or-eu, or dzeur-eu, or-eu hawr-eu, yawqha nuima-anr ghaqler-eu heu aqyawf tiq hmq mae laer noeqnya laer aer laf. Heu ja shaw naeqlaf laer, Jarlif-anr nar or-eu laer anr, yawqha nuima-anr ghaqler-eu nar yawqha nuima-anr ghaqler-eu laer nyiq jeq anr-a lawq. Aerkhawf iqnan heukawv ja maqngeur de, heugar murjur jur laer mawrlar-euq mirnae aer keuvle. Nar nyiq dawq nga taq ngeur nar, murjur jur-eu hawr-eu lawqhaw-eu laer aer-eu heu, aqyawf tiqdawq-anr durnya laer maeqshaw naeqlaf laer aer-eu mae arlawq. Murjur jur nar murjur jur laer jav-eu lof-aer, lawqhaw nar lawqhaw laer jav mae arlawq. Teumirnae heu oeq dawq ha durler gar, durdur ghae gar nae maqdur ler-a arlawq. Aqyawf hmq yawf-anr jav-eu mae arlawq. Aerkhawf ni garkawv heukawv ngaeq-eu maqngeur, aqda nyiq da-euq garkawv ngaeqluf le arlawq. Aqmeq. Nar Sanqpaq Yeqsur guiqlanq jawrpar sar laer aertaq nga ngeur nar, yawhaiq lafkhoer ngamaf-anr bi dzeur-ir laf laer heulof sar laer aertaq mae arlawq. Yawhaiq jeq-anr ngamaf-anr taqbi mr laf. Yawhaiq jeq maqmr mawf nya. Yawhaiq jeq mr-eu khoer ngamaf-anr taqbi mr keuv naeqlaf. Maqngeur nar, ngamaf khoertav yawhaiq janrlar-eu deuq uqmov khawf ngamaf-anr bi dzeur-ir laf laer shar laer mawf-euq mae arlawq. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer bae shar laer aer-eu mae arlawq, yawbae da-anr. Nar, arsaq saq-eu dawq jawrshar ngaq ngeur nar, uvlanr-eu jeq, baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, mqmaq maqbyav zarzir nawq-euq mae laer heulof-aer aernaeq jir Aqda Miqyaer-anr. Uvlanr-eu jeq, baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, Aqda Miqyaer taef-aer javluf-ur. Aqda Miqyaer taef-aer yawshaef khanqsaer zaluf-ur. Aqda Miqyaer taef-aer baoq yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Heulof-aer shar laer aermawf-eu mae arlawq. Arsaq saq-eu nar, Aqmeq. Heulof-aer shar laer aertaq mae arlawq. Heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nga taq, Sanqpaq Yeqsur nga taq laer ngeur nar, aqduimaf-anr, aqdui-anr bae-euq Aqda yawsanr ghaq-anr guiqlanq bishar mawf-eu mae. Aerkhawf, aqda nyiq da jawr-eu mirnae, yawqda yawq-anr guiqlanq shar-eu, yawqda yawq nuima tsaqni mr-eu jir ghawqmyani jawr-eu mae arlawq. Aqda nyiq da tiq da aqsur ghaq nga laer aqduimaf hawkar-eu. Yorhaq yawhuiq 8 yawzaq 44-anr aqduimaf haw ma. Yorhaq yawhuiq 8 yawzaq 44-anr, nawmaf-euq Aqda-aq naef sanqpaq mae laer aertaq nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur heu maqngeur gar aer maqngeur-a de. Jaqmyawf myawf-eu maqngeur-a, aer nir-eu-a maqngeur-a. Nawmaf-euq Aqda-aq naef sanqpaq mae jeq. Yawbae dawq nyiq dawq tiq dawq nar, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf mrmawf-euq mae laer aer-eu mae arlawq. Smr dawq tiq dawq nar, aqyawf-aq yawbae ngae nae tsawrhaq-anr lavsaef-eu yawsanr mae laer. Oeq dawq tiq dawq nar, aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr tiqpawf-iq maqanr-eu mirnae, yawtsaq yawdawr lafkhoer aqyawf maqjawr nya. Yawtsaq yawdawr jeq tiqpawf-iq maqanr mirnae, yawtsaq yawdawr deuq naeq-aer maqjawr nya. Heulof boftaq mae arlawq. Aqyawf jaqmyawf myawf ngae, aqyawf-euq lafkhoer pyeuf-eu lof-aer aqyawf myawf-eu mae laer paraer mae arlawq. Khoernar, aqjeq mirnae aernar, aqyawf jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu Aqda mae laer aertaq nga arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, jaqmyawf myawf-eu mawrhaw maqlor nyir deuq. Jaqmyawf myawf-eu deuq Aqda aqsurghaq nga laer ngeur nar, byacaevni Yorhaq yawhuiq 8 yawzaq 44-anr boftaq. Naef sanqpaq-euq nuima tsaqni mr-eu naef sanqpaq-euq zaq ghawqmyani jawr nga mirtsaq khoertav. Ngamaf jir Miqyaer-euq zaq ma ler, ngamaf jir naef-euq zaq maqngeur ler laer aerluf mae. Kalizaq ma ler, ircuf sawr maqler, pyurdaq dawvluf ma ler, tserbymr tiqbymr dawvluf ma ler, guiqlanq sharler luf ma ler laer aer-eu mae arlawq. Aerkhawf, naef sanqpaq-euq zaq ghawqmyani jawr-eu mae. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-euq zaq jawr-eu lof-aer naef sanqpaq-euq zaq ghawqmyani jawr mae. Teumirnae iqnan aqda nyiq da-euq garkawv ngaeq-eu mirnae, aryaq-anr khawfni yatae mirnae, aryaq ghawqmyanrni mqpar zur ma. Nawr, ngar, aryaq yawq-aer ha, lafnoer toeq nae dzawgeuf kar-euq, lafnoer toeq nae narhaq kar-eu, aqcawq-anr taef-aer miqtoeq ni yawqha jir toeq kar-euq. Nawr, ngar, aqgeu ghaq-euq zaq le, aqda aqgeu da-euq zaq le, nawq-euq aqda ngaq-euq aqda aqgeu da le laer tiq ghaq lof-aer nuima lafkhoer, irnmq lafkhoer, nuinoeq lafkhoer, yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr nae aryamq jav ngae lavsav kar-euq. Iqnan aqda nyiq da-euq garkawv heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.